le courage de survivre à l'inconcevable. Il y a des dates qui ne reviennent pas, elles s'imposent, elles écrasent, elles revivent en nous avec une précision presque cruelle. Et aujourd'hui n'est pas un souvenir mais une rechute. Une plongée brutale dans ce jour où le monde s'est déréglé sans prévenir, où la vie a commis l'irréparable en arrachant un enfant à sa mère. Et depuis, rien n'a repris sa place, rien n'a retrouvé son sens, car perdre un enfant n'est pas une douleur que l'on traverse, c'est une réalité dans laquelle on reste enfermé. Une blessure qui ne cicatrise pas, mais qui respire, qui saigne autrement. Et toi, ma sœur, toi qui vis désormais dans ce paysage dévasté, je ne sais même plus comment te nommer, car sœur est un mot trop étroit pour contenir ce que tu es. Tu es cette mère debout dans l'effondrement, cette femme qui continue malgré l'injustice absolue. Et je te regarde de loin avec une lucidité qui me condamne, car je vois tout sans pouvoir rien porter. Je ressens sans pouvoir soulager. Et cette distance entre nous n'est plus une simple géographie. Elle est devenue une faute, une lâcheté qui me ronge, une position indécente où je peux encore organiser mes phrases pendant que toi, tu tentes simplement de respirer. Et il faut que je le dise sans me protéger. Je me cache derrière les mots parce que je n'ai pas le courage d'être face à toi, parce que je sais que ton regard me briserait autrement, qu'il me mettrait à nu devant ce que je suis vraiment dans cette histoire. Un frère absent au moment où la présence était tout. Un homme qui parle au lieu de tenir une main, qui écrit au lieu de s'effondrer à côté de toi. Et cette lucidité est insupportable, parce que je sais que rien, absolument rien, ne remplace une présence. Pas les discours, pas les prières formulées à distance, pas les pensées répétées dans le silence. Rien ne vaut une main posée sur une épaule, un regard partagé dans la douleur, un silence vécu à deux. Et moi, je t'ai laissé seul avec ce silence, seul face à ce vide qui ne fait pas de bruit, mais qui engloutit tout. Seul face au matin qui commence sans lui. Seul face aux nuits où le manque devient presque physique, presque insoutenable. Et pendant que toi, tu affrontes l'insupportable sans médiation, moi, je suis là, protégé par des kilomètres, protégé par un écran, protégé même par cette capacité honteuse à transformer la douleur en langage. Et il y a quelque chose de profondément injuste dans cette position. Quelque chose qui me fait douter de la valeur même de mes mots. Car à quoi sert l'éloquence quand elle ne peut pas consoler? À quoi sert la sincérité quand elle arrive trop tard et de trop loin? Et pourtant, je continue parce que me taire serait une autre forme de trahison. Parce que ne rien dire serait comme t'abandonner une seconde fois. Alors je parle. Alors je parle avec ce mélange d'amour et de honte, avec cette conscience aiguë que chaque phrase est insuffisante, que chaque mot est en retard sur ta douleur, que chaque tentative de te rejoindre échoue à franchir la distance réelle qui nous sépare. Et toi, au milieu de tout cela, tu continues. Et c'est peut-être cela qui me bouleverse le plus. Tu continues sans héroïsme, sans mise en scène, sans même chercher à être forte. Tu continues parce que tu n'as pas le choix. Parce que ton amour pour lui ne s'est pas arrêté avec sa vie. Parce qu'il s'est transformé en une présence invisible qui te tient encore debout, même quand tout en toi voudrait s'effondrer. Et moi, je suis là à observer ce courage silencieux avec une admiration qui me fait presque mal. Parce qu'elle souligne encore plus mon absence. Elle met en lumière ce que je n'ai pas été capable d'être
à t'écouter. Et cette vérité, je ne veux plus la contourner. Je suis resté loin quand il aurait fallu être proche. Je me suis réfugié dans la distance quand il aurait fallu affronter la douleur avec toi. Et même aujourd'hui, même dans cet hommage, je reste encore à distance. Je reste encore du côté de celui qui parle, qui construit, qui organise, pendant que toi, tu vis une réalité que rien n'organise, que rien n'adoucit vraiment. Et à ceux qui entendent ces mots, je ne demande pas qu'ils me comprennent, ni même qu'ils me pardonnent. Je leur demande simplement de détourner un instant leur regard d'eux-mêmes pour le poser sur elle, cette mère qui porte désormais l'absence comme une seconde peau, de prier pour elle, non pas pour qu'elle oublie, car oublier serait une violence supplémentaire, mais pour qu'elle puisse continuer à porter ce poids sans se briser entièrement, pour qu'une forme de douceur que nous ne savons pas créer nous-mêmes vienne parfois alléger ce fardeau. Et moi, dans cette parole imparfaite, je ne promets pas d'effacer la distance. Je ne promets pas de réparer ce qui est irrémédiablement brisé. Mais je fais au moins le serment de ne pas me cacher éternellement derrière les mots, de ne pas faire de cette éloquence un refuge permanent, de reconnaître chaque jour cette faille en moi, cette lâcheté que je porte, et de continuer malgré tout à t'aimer avec ce que je suis, même incomplet, même insuffisant, même en retard sur ta douleur, car au bout de cette honte, il reste une vérité que rien ne peut alléger, rien ne peut altérer. Je suis ton frère, et même de loin, même mal, même trop tard, je reste lié à toi par cet amour qui ne sait ni réparer ni expliquer, mais qui refuse de disparaître. Et à lui, à cet enfant, que rien ne remplacera jamais, je murmure simplement ceci: pardonne-nous d'être encore là sans toi. Et veille sur elle mieux que je n'ai su le faire.